بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا نسألك السداد في القول والعمل آمين يا رب العالمين. أما بعد إن نحمد الله سبحانه وتعالى جمعنا بكم في هذا المجلس الطيب، وإن هذه المجالس لهي غنم لأهل الخير وهي من رياض الجنة. فمجالس الذكر أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنها من رياض الجنة، قال إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا وما رياض الجنة؟ قال حلق الذكر. قال حلق الذكر. فمثل هذه الجلسات مما يغتنمها المسلم ويهنأ بها ويسعد بها، فنسأل الله أن يبلغنا بها رضوانه آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi Syekh Said Ali Barahmah memberikan muqaddimah. Dia memuji Allah Subhanahu wa taala dan mengucapkan selawat dan salam kepada Rasulullah, dan dia mendoakan kita. Kemudian dia memulai memberikan motivasi ya, terutama kepada teman-teman para pemuda Al-Irsyad, bahwa kita punya acara ini adalah acara yang baik tayyib. Bahkan dikatakan Majelis Riyadul Jannah. Ya, perkumpulan di mana kita berada di kebun-kebun surga. Ya, kenapa demikian? Karena Rasulullah mengatakan seperti itu. Apa yang dimaksud dengan Riyadul Jannah? Riyadul Jannah yaitu hilaqul dzikr, halaqah-halaqah di mana kita memuji Allah dan belajar tentang agama ini. Ya, semoga Allah SWT memberikan manfaat kepada kita hadir di majelis seperti ini. Ya, betul. طيب، نحن قبل أن نبدأ في حديثنا عن الولاء والبراء نقول إن المسلم هو مستسلم لأمر الله سبحانه وتعالى في كل أحواله، طائع له، متبع لكلام ربه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم في كل حال. فهو يصلي ويصوم ويتصدق ويفعل الطاعات والعبادات ويبر والديه ويحفظ لسانه، كل هذه الأمور يفعلها كما أمره الله سبحانه وتعالى. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا سمعنا وأطعنا. فهذا هو حال المؤمن، وهذا ليس فقط في الأعمال الظاهرة، ليس فقط في أعمال الجوارح، بل هو أيضا في أعمال القلوب. فالمسلم يتبع ربه أيضا في أعمال قلبه، في محبته وفي كرهه وفي يعني خوفه وفي رجاه وفي يعني خشيته. هذه أمور الأعمال القلبية وفي إخلاصه هي أيضا مطالب أن الإنسان يعملها كما أمره الله. Ya, sebelum kita memulai pelajaran al-wala wal bara, ya, yang harus kita pahami di sini adalah kita sebagai seorang muslim, maksudnya apa? Yaitu istislam lillah, menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Taat kepada Allah, mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbuat ibadah seperti salat, ya, birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua. Ya, yang penting kita ini sami'na wa ata'na. Mendengar dan taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Begitulah halul mukmin, keadaan seorang mukmin. Ya, tidak hanya perhatian sama yang zahir saja, salat, puasa, haji dan yang lainnya, tapi juga amal qulub. Ya, yaitu amalan-amalan hati. Ini penting sekali. Seperti seorang itu harus berbuat ikhlas, ya. Dia harus yakin tentang Allah Subhanahu wa taala, ya, dia harus berharap kepada Allah, dia harus takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini juga penting. Ya, tujuannya adalah agar kita selalu taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ففي صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان آخذا بيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه ممسكا بيده، فعمر أراد أن يعبر عن حبه لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: لا يا عمر، والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسك. ففكر عمر ثم قال: الآن يا رسول الله، والله لأنت أحب إلي من كل شيء حتى من نفسي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر، الآن قد حققت الإيمان وقد كمل إيمانك. فنعلم نحن من هذا أن الإنسان لا نجاة له، وأنه إذا أراد النجاة في الدنيا والآخرة فهو لابد أن يكون طائعا لله ظاهرا وباطنا في أعماله الظاهرة وحتى في محبته التي في قلبه، فهو أيضا يبتغي بها مرضاة ربه. Iya, di dalam Sahih Bukhari jelaskan sama Syekh Sa'id Rahma, di mana waktu itu Umar bin Khattab memegang kedua tangan Rasulullah SAW dan mengatakan, ya Rasulullah, sesungguhnya kamu ini adalah yang paling aku cintai. Ya, sesungguhnya aku cinta kepada Allah, kemudian diriku, baru kemudian kamu ya Rasulullah. Tapi dibantah oleh Rasulullah SAW. Ya, pertama cinta kepada Allah, kemudian aku, baru dirimu ya Umar. Ya, jadi waktu itu Umar masih mendahulukan dirinya setelah cinta kepada Allah. Ditolak sama Nabi. Maksudnya Nabi adalah cinta itu cinta kepada Allah, diriku, dan baru kemudian dirimu ya Umar. Iya ya Rasulullah, aku cinta kepadamu ya Rasulullah, baru diriku. Ya, maka Rasul mengatakan, sekarang ya Umar, kamu sempurna imanmu. Kalau tadi belum, ya kamu masih mendahulukan Allah dan dirimu, baru aku. Itu urutan cinta yang salah. Sekarang kamu beriman, ya sempurna imanmu. Nah inilah, jadi manusia dituntut untuk selalu taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah. Ini yang membuat kita ini selamat. Ya, selamat di dunia maupun selamat di akhirat. Ya, jadi kita diharuskan untuk mentaati Allah dan Rasulnya. Ya. ومن الأعمال القلبية التي نحن نطيع الله فيها ونحن مطالبون أن نكون ممن يطيع الله فيها الولاء والبراء. الولاء والبراء هذه من العبادات التي نحن مطالبون فيها، وهي في الأصل عبادة قلبية. هو في الأصل عبادة في القلب، الولاء والبراء في الأصل عبادة قلبية. فالولاء من ولاء هي أصلا معناها من القرب، فأنا أقول إن واليت الأستاذ فؤاد فأنا قريب منه، وإن تبرأت منه فأنا ابتعدت عنه. هذا هو في الأصل، فهو عمل قلبي في الأصل. ثم بعد ذلك يأتي بعده أعمال جارحية، أعمال ظاهرة من النصرة والمساعدة والمعاونة تأتي تبعا للموالاة، والمحاربة والمباغضة تأتي تبعا للبراءة. والناس كانوا قبل الإسلام وحتى بعد الإسلام يوالون ويعادون. لابد أن الإنسان يوالي شيئا أو يعادي شيئا أو يتبرأ من شيء. فكانوا يوالون لمصالحهم، إما لأرض، لبلد، لمال، لقبيلة، فيجعلون هذا الشيء هو الذي يوالون عليه. فلما جاء الإسلام جعل الولاء لله وجعل البراءة لله، ونذكر أمثلة على هذا. تفضل. Sesungguhnya pelajaran al-wala wal-bara ini penting sekali, dan ini memang kalau di Indonesia jarang dipelajari. Ya, di sekolah-sekolah, di kampus-kampus jarang. Maka ini penting, pelajaran yang sangat penting, al-wala wal-bara. Apa itu al-wala? Disebutkan sama Syekh Sa'id, al-wala itu artinya al-qurb, yaitu dekat. Ya, yang lawannya jauh. Seperti itu. Dan al-wala itu amal qalbiyah, amalan-amalan hati. Ya, nanti baru setelah itu amalan-amalan zahir setelah wala, al-bara. Ya, bara itu berlepas diri, memusuhi, benci, ghadab, marah, itu al-bara. Tapi kalau kita bicara al-wala,
yaitu apa? Mencintai, mendukung, ya, berpihak. Sebetulnya al-wala wal bara itu sudah ada dari zaman dulu pada sejarah manusia. Ya, satu sisi punya sikap mendukung, mencintai, mengagungi, ya kan? Sisi lain juga berlepas diri, ya, membenci, memusuhi, itu sudah ada. Ya, siapapun manusia itu pasti ada di dalam hati sifat-sifat seperti itu. Hanya saja mereka itu dalam wala wal bara keliru. Mereka itu mencintai karena harta, mencintai karena fanatik golongan, ya, mendukung, membela karena bisnisnya dan yang lain, karena duniawi. Begitu juga al-bara, ya, mereka membenci karena kebencian pada seseorang, ya, seperti itu. Itu sudah ada terjadi. Nah, dalam Islam diarahkan, ya, supaya apa? Wala kita hanya kepada Allah. Ya, kita cinta, kita mendukung, kita membela itu kepada Allah, kepada orang-orang dicintai oleh Allah. Itu yang kita dukung, kita cintai. Jadi begitu juga dalam Islam al-bara lillah. Kita membenci, kemudian kita memerangi, kita marah, itu karena Allah, bukan karena emosi jiwa, bukan karena dendam. Ini yang penting dalam pelajaran al-wala wal bara. Ya, yaitu mencintai karena Allah dan membenci karena apa? Allah. Ya. ويعني يذكرون أن العرب قديما كانوا قبل الإسلام يوالون على القبيلة مثلا، فهو مع قبيلته في حق وفي باطل، هو يكون معها، هو لا يسأل، القبيلة هي على الحق على الباطل، أنا معها في كل حال. وكانوا يقولون انصر أخاك ظالما أو مظلوما، يعني أنت معه في ظلمه وإن كان ظالما أو مظلوما أنت معه في كل حال. ثم جاء النبي وعدل هذا المعنى وجعل نصرته إذا كان مظلوما أن تمنعه عن الظلم، لكنهم كانوا يقولون هذا. وتعرفون أن رجل كان اسمه مسيلمة الكذاب. مسيلمة الكذاب هذا ادعى النبوة وقال للناس أنه رسول وهو ليس برسول، فجاءه رجل من قومه وسمع منه بعض الآيات وآياته غريبة، يعني ليست، هو يريد أن يقلد القرآن فما جاء بالقرآن، فقال كلاما غريبا. فقال له هذا الرجل الذي من قومه، قال له أشهد أنك كذاب، أشهد أنك كذاب، أنت لست نبي. قال ولكن كذاب ربيعة أحب إلي من صادق مضر، ولكن كذاب ربيعة يعني أنت من قومي تكذب أحب إلي من صادق مضر، يعني محمد صلى الله عليه وسلم. فهو اتبعه وهو يعلم أنه كذاب ولا لأجل القبيلة، حتى قاتل معه وقتل على الكفر وهو يعلم أنه كذاب. فانظر إلى هذا الولاء الأعمى الذي ليس لله، أين يعني ذهب بصاحبه إلى جهنم، نسأل الله العافية. Ya, jadi sekali lagi, dulu bangsa Arab sebelum adanya Islam, mereka juga punya kefanatikan golongan, kefanatikan suku, ya, yaitu membela sukunya dalam hal yang baik maupun dalam hal yang tidak baik, dalam hal kebenaran maupun dalam hal apa? Kebatilan. Ya, sebagaimana ada ungkapan unsur akhaka dzaliman aw madluman. Tolonglah saudaramu dalam keadaan zalim maupun dizalimi. Maka datang Rasulullah SAW menjelaskan apa yang dimaksud dengan unsur akhaka dzaliman aw madluman. Tolonglah saudaramu itu dalam keadaan zalim maupun mazlum. Ya, kalau mazlum itu mungkin wajar dizalimi. Terus bagaimana menolong orang yang berbuat zalim? Maksudnya adalah kamu cegah dia dari berbuat apa? Zalim. Begitu maksudnya. Ya, dia mencontohkan ada seorang di zaman Nabi dan juga zaman sahabat namanya Musailamah al-Kadzdzab. Dia ini mengaku sebagai nabi, ya, dan mendatangkan ayat-ayat padahal bukan ayat, ya. Dia bikin sendiri syair-syair yang sangat rendah jauh dibandingkan dengan ayat-ayat dalam Al-Qur'an. Ya, sehingga ada seseorang mengatakan dari sukunya sendiri, temannya,
dan menemui Musailamah al-Kadzdzab ini dan mengatakan asyhadu annaka kadzdzab ya Musailamah, aku bersaksi bahwa kamu itu pendusta. Ya, pendusta. Tapi dia mengatakan tetapi Rabi'ah yang ada saudaranya di sana itu maksudnya dari suku, di situ ada temannya namanya Muhammad, itulah yang kadzdzab, itulah yang dusta. Jadi Muhammad itu tuduh yang dusta. Kalau aku enggak dusta. Ya, tapi bagaimanapun teman-temannya Musailamah ini ikut membelahnya, bahkan berperang bersamanya, terbunuh bersamanya. Ini satu hal yang salah. Jangan sampai seorang itu membela yang salah. Fanatik kepada yang apa? Yang salah. Sudah jelas dia itu pendusta, kok dibela. Inilah wala yang keliru. Ya, wala yang keliru. Bersikap cinta, senang membela tapi yang keliru. Tidak boleh seperti itu. Itu jahiliyah. Ya. Jadi hendaklah kita mencintai, membela itu karena Allah. Karena kebenaran. Ya. أما الولاء الشرعي، الولاء الذي نحن مطالبون به هو أن نوالي ونحب ونناصر ما أحب الله ورسوله والمؤمنون. هذا هو الولاء الشرعي الذي نحن مطالبون به. أن نحب الله ورسوله والمؤمنون ونناصرهم ونرجو أن نظهر الله دينه وكتابه وسنة نبيه ونبذل في ذلك أوقاتنا وأموالنا وأنفسنا وأعمالنا وعلومنا وأوقاتنا، فيبذل الإنسان ما يستطيع لإعلاء كلمة الله، وهذا هو أعلى درجات الولاء، أن الإنسان يحب الله ورسوله والمؤمنون وينصرهم ويسعى ويبذل جهده في هذا، وأن يتبرأ من الكافرين ويعاديهم ويبذل في هزيمتهم وفي بيان كذبهم وفي بيان باطلهم ما يستطيع ذلك. فهذا هو الولاء والبراء الشرعي الذي نحن مطالبين به، وهو يا إخواني من أصول الإيمان ومن أصول العبادات الكبرى، فهو ليس عبادة يسيرة، وإنما هو عبادة قد ذكرها الله في القرآن كثيرا جدا، وقد ذكرها رسولنا صلى الله عليه وسلم. نذكر بعضا من هذا. Ya. Apa yang disebut dengan al-wala syar'i? Wala yang sesungguhnya di dalam Islam yang kita belajar sekarang ini, maksudnya adalah kita berpihak loyal, ya, mencintai, menolong, kita yansur, yunasir, ya, menolong dan berpihak kepada apa saja yang dicintai oleh Allah dan apa yang dicintai oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, ini penting sekali. Inilah pelajaran yang sebenarnya. Ya, mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Kita mencintai orang yang mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Ya, kemudian mencintai orang-orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, menolong kitab-kitabnya, menolong Al-Qur'an dalam arti kita mempelajarinya, kemudian membacanya, mendakwahkannya, ya, menolong syiar-syiar agama Islam ini. Kita ikut andil di dalamnya. Seperti kalian ini juga termasuk dalam menolong agama Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan begitu juga kita harus berbarok secara syar'i. Apa yang disebut dengan barok itu? Kita membenci apa yang dibenci oleh Allah dan apa yang dibenci oleh Rasulullah. Kita berlepas diri dari apa yang dibenci dan apa yang dibenci oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Benci oleh Allah dan benci Rasulullah, kita ikut membencinya. Ya, inilah hakikat daripada al-barok. Hadirin sekalian. Membenci orang kafir, memusuhi mereka karena Allah membenci mereka, memusuhi mereka. Begitu juga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya ilmu tentang al-wala wal bara ini termasuk usulul iman, pokok-pokok daripada keimanan. Begitu termasuk usulul ibadah, ya, pokok-pokok daripada ibadah yang agung, pelajaran al-wala wal bara ini. Tapi kita lihat orang-orang liberal sekarang ini, mereka mengatakan ini adalah salah satu ujaran kebencian. Padahal tidaklah demikian. Ya, saya tambah sendiri di sini. Ya, tidak, ini sudah merupakan perintah Allah dan Rasulnya agar kita, ya, mencintai, loyal kepada Allah dan Rasulnya, yang mencintai Allah dan Rasulnya, amalan-amalan saleh, ya, dan kita membenci
apa yang dibenci oleh Allah dan Rasul-Nya, berlepas diri dari mereka yang kufur kepada Allah dan kufur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita sebutkan dalil-dalilnya. Begitu kata Syekh Sa'id. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة الممتحنة في أول آية: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. فهذا نهي مباشر واضح بأن نهينا أن نتخذ أعداء الله وأعداءنا أولياء، فنهي عن محبتهم ونصرتهم. هذا من أوضح الأدلة. والنبي صلى الله عليه وسلم في مسند أحمد قال: إن أوثق عرى الإيمان، أوثق عرى الإيمان يعني أقوى ما يتمسك به المؤمن، أقوى ما يتمسك به المؤمن الحب في الله والبغض في الله، في رواية والموالاة في الله والمعاداة في الله. فإذا هذا من أقوى ما يتمسك به المؤمن، الحب في الله والبغض في الله. وعند أبي داود بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. هذا الذي يفعل مثل هذه الأمور فكأنه قد استكمل الإيمان كاملا في قلبه. Ya. Disebutkan dalam surah Al-Mumtahanah itu yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian menjadikan orang-orang kafir sebagai pemimpin. Ini penjelasan yang jelas sekali tentang sikap al-wala dan wal-bara. Ya. Dan ini yang paling kuat bagi seorang muslim untuk berpegang teguh. Jangan sampai kita menjadikan orang yang kafir sebagai apa? Pemimpin, teman setia. Ini bahaya sekali. Dan banyak juga disebutkan sama Nabi SAW. Pentingnya al-hubbu fillah, mencintai karena Allah Subhanahu wa taala. Ya, kemudian wal ghadab lillah, dan juga marah karena Allah Subhanahu wa taala, wa abghadha lillah, dan marah karena Allah Subhanahu wa taala. Ya, dalam banyak riwayat berbicara masalah ini. Man ahabba lillah wa a'ta lillah wa abghadha lillah, ya faqad istakmalal iman. Barang siapa yang mencintai karena Allah, memberi karena Allah, marah karena Allah, memusuhi karena Allah, maka ini yang disebut dengan kesempurnaan daripada iman. Iman dia itu sudah sempurna. Artinya kalau kita hanya ibadah-ibadah saja, tapi ini tidak masuk dalam bagian ibadah, dia tidak membenci orang kafir, ya tidak berpihak kepada umat Islam, justru berpihak sama orang yang dibenci oleh Allah, sikapnya seperti itu, tidak manfaat ibadahnya dia. Ya, maka hendaklah dia memiliki sifat ini, al-hubbu fillah wa abghadha lillah, mencintai karena Allah dan membenci karena Allah. Maka inilah yang disebut dengan iman yang sempurna pada diri seorang muslim. وفي سورة الفاتحة، هذه السورة التي نحن نقرأها في كل ركعة، مطالبون واجب علينا نقرأها في كل ركعة. هذه السورة يا إخواني فيها إشارة إلى الولاء والبراء، فيها إشارة إلى الولاء والبراء. السورة هذه تتقسم إلى أقسام، أولها ثناء على الله وحمد له، تحمد الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، فهذا ثناء على الله وتحميد. ثم إنك تعلن توحيدك لله وأنك تعبده، يا رب نعبدك وحدك ونستعين بك وحدك، فتعلن توحيدك وافتقارك لله. ثم في الثالثة تسأله الهداية، تقول يا رب اهدنا الصراط المستقيم. هذه هي ما يتعلق بالفاتحة، هذه الثلاث الأمور. لكنه لم يتوقف هنا، بين لك من على الصراط فتكون معهم مواليا لهم قريبا منهم، تكون من ضمنهم، ومن بعد عن الصراط فقال صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya, jadi kalau kita lihat juga dalil yang lain, yaitu kita kalau membaca surah Al-Fatihah, maka di sana sebetulnya ada isyarat, ya ada tanda dan penjelasan tentang ilmu ini, yaitu ilmu al-wala dan al-bara. Ya, misalnya pada beberapa ayat yang pertama, kedua, ketiga, ini memuji Allah Subhanahu wa taala. Kita mencintai Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang sebenarnya, selain Allah bukan Tuhan. Ya, kemudian baru setelah itu kita misalnya mengucapkan ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang
yang lurus. Apa yang dimaksud dengan jalan yang lurus ini? Ya, maksudnya adalah kita mengikuti jalannya Allah Subhanahu wa taala. Jalannya para nabi, orang-orang yang saleh. Ya, jalannya para orang-orang yang membela agama Islam dengan benar, para syuhada sampai meninggal dunia. Itulah jalan yang lurus. Dan kita disuruh untuk meninggalkan jalan yang tidak lurus, berlepas diri, membenci. Itu jalan-jalannya orang-orang yang dimurkai oleh Allah, orang-orang yang sesat. Ya, jadi dalam surah Al-Fatihah ini kalau kita renungi ada pelajaran al-wala wal bara dan juga dalil tentang al-wala wal bara. Seperti itu. فأنت عندما تقول صراط الذين أنعمت عليهم يا رب اهدني إلى صراطهم، إلى طريقهم، إلى أفعالهم، إلى هديهم. الأنبياء والصالحون هؤلاء يهدني إلى طريقهم. ثم تقول غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعلماء يقولون المغضوب عليهم ولا الضالين من هم؟ اليهود والنصارى. لكن لماذا لم يقل غير اليهود والنصارى؟ لماذا قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين؟ حتى يشمل كل من ضل عن الطريق وكل من غضب الله عليه. قال العلماء أن كل من انحرف، اسمع، كل من كفر بالله أو انحرف عن طريق المستقيم فهو يشبه الضالين أو يشبه المغضوب عليه. قالوا فمن ضل الطريق ما عرف الطريق، ما عرف أين الطريق المستقيم فهو كالضالين النصارى. ومن عرف الطريق وعرف أن هذا هو الطريق الذي يوصل إلى الجنة وأن هذا هو الصراط المستقيم ثم تركه ولم يعمل به فهو كالمغضوب عليهم اليهود. ولا ينحرف الإنسان إلا إذا فقد العلم أو العمل. ولا ينحرف الإنسان عن هدي الله سبحانه وتعالى وعن صراطه المستقيم إلا إذا فقد العلم أو العمل. نسأل الله العافية. Iya, jadi kalau kita pahami ada ayat yang berbunyi dalam surah Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalannya lurus. Jalannya siapa yang lurus ini? Yaitu jalannya Allah, jalannya para nabi, ya, siddiqin, orang-orang yang syuhada dan orang-orang salihin. Ya, bukan jalannya orang yang maghdub, yang dimurkai, dan bukan pula jalannya orang yang dhalin, yang sesat. Ya, jadi para ahli tafsir semuanya hampir mengatakan yang dimaksud maghdub itu yang dimurkai orang Yahudi. Ya, sedangkan dhalin itu orang Nasara, sesat. Orang Yahudi ini dimurkai karena mereka tahu sebetulnya tapi tidak menjalankan. Orang Yahudi mereka beribadah tapi tanpa ilmu. Tapi dalam Al-Qur'an dikatakan tidak disebutkan Yahudi Nasrani. Pokoknya maghdub alaihim waladdallin, dimurkai dan yang sesat. Maksudnya apa? Supaya ini berlaku untuk umum siapa saja. Ya, siapa saja yang punya ilmu, yang ngerti, tapi tidak diamalkan. Ya, ngerti tentang sholat, tapi nggak sholat. Seperti itulah. Ngerti puasa Ramadan, tapi nggak puasa Ramadan. Maka dia termasuk yang dimurkai. Seperti orang Yahudi. Ya, begitu juga orang yang beramal tetapi tidak ada ilmu. Maka dia orang sesat. Seperti siapa? Nasrani ini siapa saja. Ya, kau mengaku Islam tapi tidak belajar sehingga ibadahnya ngawur tanpa ilmu. Makanya dikatakan di sini tidaklah orang itu menyimpang, inhiraf, kecuali dia itu tidak berilmu dan tidak beramal, tidak ibadah. Ciri orang yang menyimpang itu seperti itu. Ya, kenapa dia menyimpang jauh dari Islam? Karena nggak ngerti, nggak belajar, dan tidak mau beribadah, beramal saleh. Ini ciri daripada orang yang menyimpang, inhiraf. Ya. والقرآن يا إخواني دل في أكثر من موضع. القرآن دل في أكثر من موضع أنه لا يجتمع الإيمان مع موالاة الأعداء، مع موالاة الكفار. لا يجتمع، هو متضادين. وقد ذكر هذا في أكثر من موضع. قال الله سبحانه وتعالى في آخر سورة المجادلة قال لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. لا تجد قوما، هذا حالهم.
لا تجد قوما هذا حالهم. وقال لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. وقال الله سبحانه وتعالى عن المنافقين بين أن موالاة الكفار هذه من حال المنافقين، قال ولو كانوا يؤمنون بالله واليوم الآخر، عفوا، ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه من كتاب أو سنة، ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء. فهم لو كانوا يؤمنون ما اتخذوا الكافرين أولياء، ولكن كثيرا منهم فاسقون. Iya, jadi di sini dijelaskan tidak akan berkumpul orang yang punya iman ya dengan orang kafir yang tidak punya iman, sama sekali tidak mungkin berkumpul. Ya, kecuali dua-duanya tidak beriman. Ya, jadi kalau ada orang mukmin berteman dekat sama orang kafir, ini perlu diragukan. Ya. Kecuali mungkin dalam hal bisnis saja gitu. Tapi sampai mencintai apa, tidak mungkin. Karena orang beriman itu punya hati yang iman kepada Allah, cinta kepada Allah dan Rasulnya. Sedangkan orang kafir itu tidak ada itu. Tidak ada cinta kepada Allah dan Rasulnya. Dan tidak mungkin berkumpul. Ya, ini yang harus kita perhatikan. Sebagaimana banyak sekali ayat-ayat dijelaskan sama Allah dalam firman-Nya, ya, kamu tidak mungkin mendapatkan suatu kaum yang mencintai Allah, mencintai Rasulnya, kemudian mereka punya kasih sayang, menyayangi orang-orang kafir. Walaupun mereka itu ayah mereka, ya saudara mereka, kerabat mereka, sahabat mereka, tidak mungkin. Kalau sudah dia itu mencintai Allah, berarti ada kebencian, ada ketidaksenangan, tidak berpihak ya sama orang-orang kafir. Walaupun dari keluarga mereka. Begitu juga kita tidak boleh orang-orang yang beriman mengambil orang-orang kafir sebagai pemimpin. Itu banyak ayat berbicara masalah itu. Ya, kalau ada sikap-sikap ngaku sebagai muslim tapi memilih orang kafir sebagai pemimpin, mana imannya? Mana walaknya? Mana baroknya? Perlu dipertanyakan. Ya, begitu juga Al-Quran bicarakan tentang orang-orang munafikin. Ya, seandainya mereka beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi Muhammad SAW, mereka tidak mungkin menjadikan orang munafik sebagai apa? Pemimpin. Tidak mungkin. Mencintai orang-orang munafik yang jelas-jelas menyimpan kekufuran, apalagi dengan perkataannya jelas-jelas membenci umat Islam, dijadikan pemimpin. Tidak mungkin. Ya, makanya hati-hati di sini. Hati-hati. Ya, walaupun sekarang mungkin beda partainya, ya, atau sama partainya. Gitu. Padahal dia bukan Muslim ditunjuk sebagai pemimpin. Tidak boleh seperti itu. Jadi al-wala wal bara' harus dikedepankan. Ya. Ya, Syekh, tafadhal. والآيات كثيرة في الوعيد من موالاة الكفار. ونختم بهذه الآية حتى نعلم أنها أمر عظيم قد حذر الله منه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. لا تتخذهم أولياء. ثم قال بعضهم أولياء بعض. هم اليهود والنصارى أولياء بعض. لماذا أنت تكون يعني مواليا لهم؟ هم لا يوالونك. قال في سورة آل عمران: تحبونهم ولا يحبونكم ولا انتفعتم بمحبتهم ولا بموالاتهم. ليس هناك نفع. بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. هذا تحذير من الله. انتبه، لا توالي أعداء الله. وذكر بعدها آيات عظيمة في سورة المائدة، إذا أردتم تفسيرها ارجعوا إليها. بين أن موالاتهم أن هذا من حال المنافقين وليس حال المؤمنين. وبين أن من يواليهم فإن الله يستبدله يعني يذهب به ويأتي بمؤمنين آخرين يحبون الله ويحبهم الله. أعزة على المؤمنين أذلة على الكافرين. هؤلاء الناس الذين يحبهم الله وهؤلاء من أراد الله أن تكون صفتهم هي الإيمان. Jadi banyak sekali ayat-ayat dijelaskan di dalam Al-Quran. Tadi seperti kita katakan, tidak mungkin
orang-orang beriman mencintai orang-orang yang kafir dan juga menjadikan mereka sebagai pemimpin. Barang siapa yang menjadikan mereka sebagai pemimpin, itu disamakan dengan mereka, itu orang kafir. Orang mukmin, orang muslim menjadikan orang kafir sebagai pemimpin, maka dihukumi sama dengan apa? Mereka dihukumi sama dengan orang kafir. Ini permasalahan penting sekali. Dan diceritakan dalam Al-Quran itu, inilah sebetulnya halatul munafiqin. Keadaan orang-orang munafik yang memang sudah hatinya benci sama orang mukmin itu. Ya, jadi mereka itu suka apa? Menjadikan orang kafir sebagai pemimpin, sebagai teman setia, sebagai sahabat, apalagi dijadikan istri atau apa suami. Tidak mungkin. Ya, tidak mungkin seperti itu. Dan ini bahaya nanti. Bahaya akan apa? Diganti sama Allah. Kalau masyarakat banyak ngaku muslim tapi memilih pemimpin orang kafir, ya, maka Allah mudah akan diganti mereka. Dimatikan semuanya, dimunculkan suatu kaum yang baru yang mereka lebih cinta kepada Allah dan Rasul-Nya dan membenci orang-orang kafir. Ya, diganti oleh Allah SWT. Mereka sangat mulia. Ya, mereka memuliakan Allah, Rasul-Nya, orang-orang yang beriman, dan mereka menghinakan orang-orang yang membenci Allah, membenci Rasul, yang membenci orang yang beriman. Ini bahaya sekali. Mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya, orang-orang yang pro orang-orang kafir ini, hadirin sekalian, dimatikan, habis, selesai. Enggak tahu dikasih apa, musibah atau azab, mudah akan dimunculkan generasi-generasi tapi luar biasa mereka. Cintanya kepada Allah lebih kuat dan kepada Rasulnya, kepada kaum muslimin. Ya. وحتى نفهم الولاء والبراء أكثر ونعرفه أكثر ننظر إلى سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه كيف عملوا بالولاء والبراء في حياتهم. والله يا إخواني إنك ترى الولاء والبراء في حياة النبي وأصحابه شيء عجيب في أحسن صورة. تقول ما هذه النفوس كيف غيرها الإسلام. يا إخواني الإسلام نزل على قوم في مكة وفي العرب كان الناس عندهم درجات، كان هذا شريف وهذا وضيع وهؤلاء أغنياء وهؤلاء فقراء وهؤلاء درجات طبقات، هؤلاء سادة وهؤلاء عبيد، لا يجتمعون. لكن لما جاء الإسلام ألف بين قلوبهم. لما جاء الإسلام ألف بين قلوبهم. في البخاري في مناقب بلال رضي الله عنه، في صحيح البخاري في مناقب بلال رضي الله عنه أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يقول أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا، يعني بلال. يعني عمر من قريش يقول عن بلال الذي كان عبدا، يقول هذا سيدنا. هذا لا يكون إلا بعد أن عمر الله قلوبهم بالإيمان وأحيا فيهم الموالاة للمؤمنين. Ya, jadi untuk lebih memahami tentang wala wal bara, supaya kita lebih banyak memahami tentang al-wala wal bara, maka kita lihat bagaimana tentang sirah nabawiyah dan juga sejarah sahabat-sahabatnya. Maka kita akan dapatkan sesuatu yang sangat ajaib. Ya, bagaimana Islam ini merubah sikap mereka ini. Ya, sahabat-sahabat Nabi itu macam-macam. Ada dari kalangan budak, ada dari kalangan tokoh, pebisnis, ya, macam-macam. Ada yang kaya, ada yang miskin. Mereka derajat yang berbeda-beda asalnya. Tapi subhanallah, bagaimana ketika mereka masuk Islam, dilembutkan hati mereka satu sama lain. Ya, tidak ada yang sombong, tidak ada yang tinggi hati. Sebagaimana disebutkan dalam Sahih Bukhari, menceritakan tentang manaqib Bilal, kelebihan-kelebihan Bilal. Ketika Umar mengatakan kepada Bilal, ini Bilal datang kepada kita. Bilal tuan kita. Sudah memanggil tuan kita. Padahal dulunya dia budak. Dibebaskan oleh tuan kita. Saya maksudnya Abu Bakar yang bebaskan. Di sini menunjukkan ya dalam Islam itu tidak ada peringkat yang tinggi kecuali ketakwaan. Ya, tentang masalah kedudukan di masyarakat sama dalam Islam itu.
Walaupun dia seorang Bilal, mantan budak kulit hitam. Dengan Umar, orang Quraisy, tokoh Quraisy. Umar pun mendatangi dan mengatakan kepada sahabat-sahabatnya, ini Bilal, tuan kita. Dibebaskan oleh tuan kita. Ya subhanallah. Hadirin sekalian, bagaimana mereka ini saling cinta mencintai karena Allah, karena Islam. Ya beda kalau kita disuruh untuk apa? Membenci karena Allah. Siapapun yang harus kita benci. Ya tapi karena Allah, bukan karena hawa nafsu. Nah. ثم لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه إلى المدينة، هاجر النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه إلى المدينة. لما هاجروا ذهبوا إلى المدينة. أهل المدينة ما فعلوا يا إخوان، قاسموهم أرضهم وبيوتهم وأموالهم. هذا يا إخوان شيء يعني صورة عجيبة، لو لم تنقل لنا بالصحاح وبالقرآن الإنسان يقول كيف يا أخي؟ أتوا إليهم وسكنوا في بيوتهم، أخذوا بيوتهم. هذا بيتك تقسمه بينك وبين المهاجرين، وهذه أرضك يكون لك جزء منها وجزء المهاجرين يعمل فيها وله نصيب ولك نصيب. هذا ما فعله إلا أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، استقبلوهم وأكرموهم، وخلد القرآن ذكرهم في سورة الحشر. يحبون من هاجر إليه ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. هذه موالاة المؤمنين، هذه الصورة الجميلة، حتى أن أبو بكر الصديق رضي الله عنه قال: إنا نحن والأنصار، كقول القائل، ما أدري كيف يترجمها الأستاذ، قال: أبوا أن يملونا، الأنصار أبوا أن يملونا، ولو أن أمنا تلاقي الذي يلقون منا لملتي، لو أننا نحن جئنا عند أمنا هي قالت اخرجوا لا نريدكم، لكن الأنصار استقبلونا وفرحوا بنا ورضوا بنا. ما يفعل هذا إلا إيمان بالله سبحانه وتعالى وتعظيم له. Ya, jadi di sini ketika peristiwa hijrah, orang-orang Makkah yang masuk Islam mendapatkan intimidasi, tekanan dari orang kafir Quraisy, maka mereka diperintahkan oleh Rasulullah untuk hijrah. Begitu juga Rasulullah hijrah, hadirin sekalian. Mereka tidak membawa apa-apa, tapi subhanallah di Madinah mereka disambut dengan hal yang luar biasa sekali. Kita tunjukkan bagaimana sahabat-sahabat Nabi dari Madinah, mereka Ansar, itu baik sekali. Ya, sampai mereka mau berbagi dengan tanah. Ini tanahku separuh, kamu ambil separuh untukku. Begitu juga tempat tinggal, mereka berbagi. Ya, tahu saudaranya nggak punya apa-apa. Ya, sampai seperti itu sahabat-sahabat Nabi. Ya, jadi mereka itu mencintai orang-orang yang hijrah dari Mekah menuju Madinah. Bahkan mereka, walaupun orang-orang Madinah ini bukan orang kaya, bukan orang kaya mayoritas. Ya, tapi mereka lebih mendahulukan saudaranya, yang ada yang dari Mekah itu untuk ditolong, nggak dibiarkan. Berbagi apa saja, uang, berbagi dengan harta benda. Ya, apakah bisa kita dapatkan hari ini? Ini tidak mungkin kecuali ada iman yang kuat, ada ilmu wala wal bara yang bagus pada hati-hati mereka. Ya. Nah, ini yang luar biasa yang terjadi pada sahabat-sahabat Nabi, sikap yang ajaib. Tahu temannya Muslim, walaupun tidak ada ikatan saudara, ditolong. Tidak ada yang terlantar di Madinah. Semua sahabat-sahabat Nabi, semuanya tidur, semuanya makan. Sebagaimana orang-orang Madinah makan. Ini tidak mungkin terjadi kecuali memiliki iman yang kuat. Seperti itu. ما ذكرناه هذا في الموالاة، في موالاة الصحابة، لكن ثم انظر إلى البراءة والمعاداة. الله فيهم: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. ثم قال: ولو كانوا آباءهم. قال العلماء أن هذه نزلت في أبي عبيدة عامر بن الجراح. هذا في غزوة بدر قتل أباه، كان يبتعد عن أبيه، لا يريد قتاله، وكان أبوه يأتي أمامه ليقاتله فقاتله. فهذا ولو كانوا آباءهم في أبي عبيدة، أو أبناءهم نزلت في أبي بكر فإنه قد قاتل ابنه في غزوة بدر، أو إخوانهم في مصعب بن عمير قاتل أخاه في غزوة بدر.
أو عشيرتهم، وهذا رجال من الصحابة قاتلوا رجالا من عشيرتهم. يعني الآن أصبح عداء، نحن الآن مع رسول الله وأنتم مع اللات والعزى ومع الشرك، فأصبح بيننا حرب وبيننا وبينكم عداء. فهذا عداءهم انقلب. هذا الرجل الذي كان هو أخاه وكان قد يموت لأجله، اليوم هو يحاربه موالاة لله ومعاداة لله. هذه الصورة العجيبة التي ذكرها الله هنا في القرآن هي ما كان يفعله الصحابة. Kita memberikan contoh tentang al-bara'. Al-bara' itu apa tadi itu? Benci, memusuhi, ya kan? Bisa memerangi, berlepas diri. Kepada siapa yang memusuhi Allah, memerangi Allah dan Rasulnya dan umat Islam. Ini bisa kita lihat bagaimana dalam firman Allah. Kamu tidak akan mendapatkan orang-orang yang beriman, betul-betul imannya kuat. Mereka itu mencintai orang-orang kafir. Tidak mungkin. Walaupun orang kafir itu dari ayah mereka, ya, anak-anak mereka, teman-teman mereka, tidak mungkin. Kamu dapat kalau seorang yang imannya kuat, tidak mungkin mencintai orang-orang kafir, tidak mungkin. Alias membenci. Walaupun saudaranya sendiri, bahkan mungkin, atau orang tuanya mereka, seperti itu. Ya, itu tergambar bagaimana pada zaman Nabi ketika perang Badar. Abu Ubaidah, salah satu sahabat Nabi, dia bagaimana berperang di hadapannya ayahnya di pihak musuh kafir Quraisy. Dia dihadapkan perang perasaan, tapi dia tetap membunuh ayahnya. Walaupun ayahnya sendiri, dia mengatakan, aku tidak membunuh ayahku, tapi aku bunuh kesyirikan yang ada di dalam tubuh ayahku. Ya, dia berkata seperti itu. Kemudian kita lihat Abu Bakar, bagaimana dia dihadapi anaknya sendiri. Loh, anakku, kok berpihak sama musuh? Dia perang sama anaknya sendiri. Itu tidak mudah. Ya, tidak mudah. Kalau perang lawan orang lain, jelas-jelas negara lain, mungkin bisa, sama anaknya sendiri. Inilah iman. Al-wala' wal-bara'. Begitu juga Mus'ab bin Umair. Dari tentara Nabi, sahabat Nabi, dihadapkan perang waktu itu melawan saudara kandungnya sendiri. Bayangkan, melawan saudara kandungnya sendiri. Ya, itulah yang terjadi sahabat-sahabat Nabi. Terlihat bagaimana baroknya mereka, pokoknya mereka berlepas diri, benci, bahkan perang. Ya, orang-orang yang memang memusuhi Allah, tak peduli orang tuanya mereka, anaknya mereka, saudaranya mereka. ومن عجيب ما ذكرته كتب السيرة أن مصعب بن عمير رضي الله عنه، تعرفون مصعب بن عمير هذا كان من المهاجرين، وهذا كان من الصحابة الذين أسلموا في مكة، وأمه كانت ذات مال، عندها أموال كثيرة أمه، فأسلم. فهو في غزوة بدر قاتل أخاه، وأخوه اسمه أبو عزيز. أبو عزيز، وهذا أبو عزيز وقع في الأسر، أسره المسلمون، والذي أسره اسمه أبو اليسر. فمر مصعب بن عمير بأبي اليسر وهو يربط أبو عزيز، فقال له مصعب: شد يدك به، يعني اربطه جيدا، شد يدك به، فإن أمه ذات متاع، أمه عندها أموال لعلها تدفع مال للمسلمين، شد يدك به فإن أمه ذات متاع لعلها تفديه أو تفديه بهذا أو كذا. فقال له أخوه: يا مصعب، أهكذا توصيه بأخيك؟ يعني أنا أخوك تقول له هذا؟ فماذا قال مصعب؟ قال: هو أخي دونك، الآن هذا أخي أكثر منك. وهذا هو الولاء والبراء. أخوة الإيمان سبقت أخوة النسب، أخوة الإيمان سبقت وغلبت، قال: هذا أخي دونك. فإذا هذا هو معنى من معاني الولاء والبراء. Disebutkan juga dalam kitab-kitab sirah, saudara-saudara, kisah sahabat Nabi yang mulia radhiyallahu anhu, yaitu Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini harus berhadapan dengan saudara kandungnya sendiri dalam perang. Ya, siapa saudara kandungnya? Yaitu Abu Aziz.
Ya, Abdul Aziz di waktu perang Badar dia tertawan, Abu Aziz ini. Ya, ditawan oleh sahabat Nabi namanya Abu Yusr. Abu Aziz ditawan oleh siapa? Abu Yusr. Ya, kemudian ketika melihat saudaranya ditawan begitu, Mus'ab bin Umair justru mengatakan, "Wahai Abu Yusr, wahai sahabat tentara dari umat Islam ini." Ngomong begitu Mus'ab ini. Ya, jangan lepaskan orang ini. Ikat dengan kuat, jangan sampai lepas. Tahu kamu, ibunya orang kaya. Ibunya orang apa? Orang kaya. Nanti minta tebusan sama ibunya. Jangan tanggung-tanggung, minta yang banyak. Ya, ibunya orang kaya. Memang Mus'ab bin Umair ini ganteng ya, ibunya kaya raya. Waktu masuk Islam disuruh melepaskan semuanya, diambil semua hartanya. Nah, Abu Aziz ini, saudaranya Mus'ab ini kaget. Ya Mus'ab, kok gitu kamu sama aku? Aku ini saudaramu. Seharusnya kan kamu lepaskan. Kok justru kamu ngomong seperti itu? Ya, dia mengatakan di sini banyak saudaraku selain kamu. Inilah sebenarnya saudara ini. Saudara sama apa? Iman lebih kuat daripada saudara kandung. Terkadang seperti itu. Ya, terkadang seperti itu. Kalau dihadapkan sama iman dan kufur, maka saudara iman lebih apa? Lebih kuat. Ya, kalau sama-sama beriman ya paling berhak saudara untuk ditolong kalau sama-sama muslim. Paham ya? Jadi ini luar biasa imannya para sahabat sampai seperti itu. Tidak peduli karena dia kafir. Ya, ibaratnya gak pakai saudara-saudaraan. Karena apa? Kamu kafir. Ini kualitas daripada sahabat Nabi seperti Mus'ab bin Umair. ولأن الولاء والبراء مهم في الإسلام فإن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن التشبه بالكفار حتى لا يختلط المسلم بالكافر في شكله وفي لبسه وفي كل شيء. ففي سنن أبي داود عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تشبه بقوم فهو منهم. من تشبه بقوم فهو منهم. في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لابن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: إن هذه ثياب الكفار فلا تلبسها. هذا كله حماية للإسلام، حماية للمسلم من أن يذوب فيكون مع اليهود والنصارى ومع الكفار في شكلهم وفي كل شيء، لأنهم يقولون الذي يلبس مثل قوم يصبح مثلهم. يقولون لا يزال الرجل يتشبه بالرجل في لبسه وفي شكله حتى يشبه قلبه. هو اليوم يتشبه به باللبس وفي الشكل، ثم بعد مدة من الزمن حتى قلبه وأخلاقه وإيمانه يصبح مثل الذي تشبه به. فلذلك كثرت الأحاديث والآيات في النهي عن التشبه بالكفار. Jadi pelajaran wala wal bara ini penting sekali dalam Islam ini. Ya, sebagaimana perihal bab tasabbuh, menyerupai suatu kaum. Makanya Rasulullah SAW yang dari sahabat Ibnu Umar itu bersabda, "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum." Barang siapa yang menyerupai suatu kaum, maka dianggap seperti kaum tersebut. Ya, barang siapa menyerupai suatu kaum dalam hal bajunya, tingkah lakunya, maka dianggap seperti sama dengan apa? Kaum tersebut. Kalau menyerupai orang kafir berarti sama dengan orang kafir, gitu saja sederhana pengertian kita. Sebagaimana sabda Nabi. Ya, begitu juga dalam riwayat Muslim. Nabi SAW memperingatkan sahabatnya, sesungguhnya baju ini jangan dipakai karena baju ini sama dengan bajunya orang apa? Kafir. Ya. Dalam ungkapan para ulama, baju itu bisa mewakili sikap. Ya. Orang kalau bajunya sama dengan si fulan, berarti sama dengan si fulan itu. Hatinya begitu juga hampir sama sudah. Karena ditiru. Seperti sekarang orang niru baju dari barat. Ya sama sebetulnya. Hatinya juga senang sama dia. Bajunya aja ditiru. Ya kan? Berarti hatinya apa? Senang sama dia. Cinta sama dia. Sama sebetulnya. Maka ini hati-hati ini. Ini pelajaran penting. Banyak orang nggak paham tentang wala wal bara ini. Harus difahami dengan baik.
Maka jangan meniru bajunya mereka pun, jangan ditiru. Apalagi syiar-syiar yang nampak jelas yang digunakan oleh mereka, jangan ditiru. Nanti kita dihukumi sama dengan kaum tersebut. Ya, dihukumi dengan tasyabbuh. Ini bahaya sekali. ولذلك خالف النبي صلى الله عليه وسلم المشركين واليهود والنصارى في كثير من العبادات والأحكام. خالفهم فيها كثير. قال ابن حجر عليه رحمة الله في فتح الباري قال وقد زادت الأحكام التي خالف النبي صلى الله عليه وسلم فيها أهل الكتاب أكثر من 30 حكم. خالف فيها اليهود والنصارى، خالفهم في استقبال القبلة فكانت القبلة المسجد الأقصى ثم حولت إلى مكة. خالفهم في عاشوراء، قال لئن عشت إلى قابل لأصومن يوما قبله أو يوما بعده. خالفهم في صيام يوم السبت، وخالفهم في أمور كثيرة. لماذا هذه المخالفة؟ حتى يكون المسلم معتز بدينه، يمتاز في شكله وفي عبادته وفي أخلاقه وفي قيمه وفي كل أحواله عن غيره من الأديان الأخرى، فلا يضيع في أخلاقهم ولا في عباداتهم، فيكون له يعني شخصية مستقلة، أحوال مستقلة، عبادات مستقلة. حتى قالوا في صحيح مسلم اليهود ماذا قالوا؟ قالوا ما يريد أن يدع هذا الرجل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ما يريد أن يدع من أمرنا شيئا إلا خالفنا فيه. كأنهم غضبوا، قالوا هذا الرسول صلى الله عليه وسلم ما يريد أن يدع من أمرنا شيئا إلا خالفنا فيه. لاحظوا وهم رأوا أن النبي صلى الله عليه وسلم خالفهم في أشياء كثيرة حتى يعني قالوا هذه الكلمة. وأذكر لكم قصة نختم بها مبدأ المشابهة. Ya. Jadi kalau kita lihat dalam hadis-hadis Nabi itu sangat suka untuk menyelisihi orang-orang kafir. Ya, bahkan banyak sekali Nabi itu menyelisihi hukum-hukum Yahudi dan Nasrani. Disebutkan dalam Fathul Bari oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani, banyak riwayat Nabi itu hampir menyelisih 30 hukum. Ya, dari orang Yahudi dan Nasrani. Walaupun mereka agama samawi. Ya, tapi mereka sudah dinyatakan banyak menyimpang. Maka Nabi menyelisih mereka banyak hal. Ya, misalnya kiblat, ya kan? Nabi enggak suka, dulu kiblatnya kan di Baitul Maqdis, Palestina, umat Islam. Yahudi dan Nasrani juga di Baitul Maqdis. Nabi diam, enggak setuju hatinya. Kemudian diistijabahi oleh Allah, akhirnya pindah ke mana? Mekah, ke Ka'bah. Begitu juga Yaumul Asyura, tanggal 10 Muharram. Orang Yahudi juga ikut puasa. Maka Nabi seandainya aku hidup tahun depan, aku akan mulai sebelumnya. Tanggal berapa? 9. Ini usaha Nabi untuk menyelisih mereka. Ya, begitu juga puasa Sabtu secara khusus tidak boleh. Ya, kecuali dalam rangka puasa qadha atau puasa sesuatu yang tidak tiba-tiba hari Sabtu gitu ya. Ya, puasa pertengahan bulan Hijriah jatuh pada hari Sabtu ya tidak ada masalah. Tapi Sabtu secara khusus tidak boleh. Karena apa? Menyerupai orang Yahudi. Seperti itu. Dan banyak hal. Ya, supaya apa? Kenapa kita disuruh membedakan dan tidak boleh menyerupai mereka? Supaya nanti jelas orang Islam merasa mulia dengan ajarannya, tidak ikut-ikutan, berbeda pokoknya dengan mereka. Dalam riwayat Muslim, orang Yahudi itu sampai ngomong, ini orang selalu menyelisih kita dalam segala hal. Pokoknya nggak mau sama dengan kita. Kata orang Yahudi sampai seperti itu, melihat sosok Nabi Muhammad SAW. Di antara mereka mengatakan, ini orang, anak muda ini, tidak mau apapun dengan kita ini. Semuanya diselisih. Padahal agama Yahudi itu ahli kitab juga mereka itu, ya kan? Ya, itu supaya kita ini bangga dengan Islam ini, punya ajaran, tidak usah ikut-ikutan mereka, bajunya, hari rayahnya dan sebagainya. Ini termasuk tasyabbuh. Ini akan dijelaskan contohnya lagi. طيب ثم أذكر لكم هذه القصة في سنن أبي داود بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم اهتم لأمر الأذان
في أول الإسلام في السنة الأولى من الهجرة عندما صار المسلمون يصلون في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم اهتم بأمر الأذان، كيف ينادى للصلاة، لم يكن شرع الأذان قبل هذا. فقال الصحابة يا رسول الله نأتي بالبوق، البوق آلة ينفخون فيها فتصدر صوتا، فكره النبي صلى الله عليه وسلم ذلك وقال تشبه اليهود، لا نفعلها، تشبه اليهود. والنبي يهتم، يريد شيئا، يريد أن يعلن للصلاة. فقالوا له يا رسول الله الناقوس أو الجرس، يعني ينادى للصلاة بالجرس. فقال لا، إنه من النصارى. فالنبي صلى الله عليه وسلم أظهر للصحابة أنه يكره أن يشابه اليهود والنصارى، وكأنه يريد أن يأتي شيئا خاصا للمسلمين، حتى شرع الله الأذان، الله أكبر الله أكبر، وهو خير من البوق وخير من الناقوس. الشاهد من هذا كله انظر كيف النبي صلى الله عليه وسلم اهتم لأمر الأذان، ومع ذلك هو أبى أن يقلد وأن يتابع اليهود والنصارى وغيرهم في الإعلان للصلاة. Contoh lagi tentang masalah al-wala wal bara ini. Sebagaimana disebutkan dalam Sunan Abi Dawud, Nabi itu sangat perhatian ya tentang masalah azan. Karena azan termasuk syiar Islam untuk memanggil orang apa? Salat. Ya, waktu itu bagaimana cara memanggil azan ini? Ada sahabat yang mengatakan, bagaimana ya Rasulullah kalau pakai buk? Buk itu trompet. Jangan. Itu seperti orang Yahudi. Terus bagaimana ya Rasulullah kalau kita memakai nakus atau jaras, lonceng? Jangan. Itu seperti orang apa? Nasrani. Ini awal-awal Islam. Ya, masalah sholat ini. Bagaimana? Ini terpikirkan oleh Nabi. Sampai kemudian Allah SWT memberikan ilham kepada seorang sahabat Nabi, mimpi diajari azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, lafaz azan itu yang sekarang ini. Langsung paginya orang ini ya menghadap Nabi. Ya Rasulullah, saya ini mimpi tadi malam. Ada orang mengajarkan saya azan. Tapi beda, bukan pakai buk, bukan pakai trompet, bukan pakai apa? Apa namanya itu? Lonceng. Ini pakai kalimat-kalimat bagus. Disebutkan tadi itu. Ini yang aku harapkan. Ini yang sesungguhnya. Ayo ajarkan ke Bilal. Ya, Bilal ini lebih keras suaranya daripada suara kamu, lebih bagus. Maka Nabi tidak mentaklid dari azannya orang Nasara atau orang Yahudi ketika manggil untuk beribadah. Ini menunjukkan apa? Nabi enggak suka tasyabuh, meniru mereka itu enggak suka. لما ترك المسلمون الولاء والبراء وضعف ولاؤهم وبراؤهم، ولاؤهم لإخوانهم المسلمين وبراءتهم من أعدائهم، لما ضعفت هذه العبادة سلط الله عليهم أعداءهم وأذلهم وملأ الأرض فتنة وفسادا. قال الله تعالى في سورة الأنفال آية 73 قال والذين كفروا بعضهم أولياء بعض. الكافرون أولياء بعض، بعضهم أولياء بعض. ماذا قال الله بعدها؟ قال إلا تفعلوه أيها المسلمون إلا يكن ولاؤكم بينكم، إلا تفعلوه إن لم يكن بينكم بين المؤمنين ولاء وبراء إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. فتنة في الأرض وفساد كبير إذا المسلمين لم يحققوا الولاء والبراء في نفوسهم. والله إنك الله حق صدق، ومن أصدق من الله قيلا. فلو رجع المسلمون إلى ربهم وعادوا إلى كتاب ربهم وسنة نبيهم ووالوا بعضهم وتآخوا وعادوا أعداءهم فإن الله سبحانه وتعالى سوف يرفع عنهم الفتن والفساد الحاصل اليوم. Kemudian kalau kita meninggalkan al-wala wal bara, ini ada ancaman serius ya. Allah akan memberikan kepada kita kekuasaan kepada orang kafir. Artinya orang kafir akan menguasai kita. Ya. Dan Allah memberikan kepada kita fitnah. Menurunkan kepada kita fitnah, cobaan yang besar, kerusakan yang banyak. Kalau tidak ada sikap al-wala wal bara,
di antara kaum muslimin. Yang disebutkan di ayat tadi surah Ali Imran tadi itu. Ya, kalau kamu tidak perhatian ini masalah wal bara, maka kamu akan ditimpa fitnah besar dan kerusakan yang parah. Sudah kalian tidak bisa, nanti akan membendungnya. Maka harus ada sikap wal bara jelas. Ya, justru Allah akan mengangkat musibah ini. Allah akan menghilangkan fitnah-fitnah. Mulai sekarang di hati kita harus ada sikap ini. Al-wala dan apa? Al-bara. هناك مسائل متعلقة بالولاء والبراء نختم إن شاء الله بها. أول مسألة أن الولاء والبراء ليس له زمان ولا مكان. ليس له زمان ولا مكان، فأنت لا توالي إخوانك المسلمين في سوربايا فقط، وإنما تواليهم في كل مكان. ولا تعادي أعداء الله في دولة محددة، وإنما تعادي أعداء الله في كل مكان. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم اسمعوا على البعد المكاني عندما مات النجاشي هذا من هو؟ ملك الحبشة، وهو الملك الذي استقبل المهاجرين عندما هاجروا إلى الحبشة. عندما مات قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المدينة بينه وبينه آلاف الأميال، قال مات اليوم رجل صالح قوموا فصلوا على أخيكم وادعوا له. قوموا صلوا على أخيكم. هنا النبي صلى الله عليه وسلم علم أن هذا النجاشي مات وهو مسلم في أرض ليس فيها إسلام، قد لا يصلى عليه، فأمر الصحابة بداعي الولاء، بداعي المحبة، بداعي روح الإيمان بينهم، قوموا وصلوا على أخيكم وادعوا له. هذا الشاهد الأول. Iya, ada contoh berikut ini tentang masalah wal bara ini. Jadi pada prinsipnya wal bara ini misalnya tidak terikat dengan waktu maupun tempat. Begitu juga dengan bara. Kita mencintai sahabat kita, mendukung, membela, menolong saudara kita sama muslim, orang-orang yang beriman, itu tidak mengenal waktu dan tempat. Ya, zaman dulu saja misalnya. Beda dengan zaman sekarang. Tidak boleh mengatakan seperti itu. Atau untuk keluarga kita, orang Ampel saja, orang Indonesia tidak boleh. Bisa jadi saudara kita ini di negara yang lain, dari negara yang lain. Selama dia muslim, mukmin. Paham ya? Begitu juga dalam memusuhi. Ya, berlepas diri. Tidak hanya musuh-musuh Islam yang di sini, di luar negeri juga sama, sikap kita ini sama. Ya, ini bisa kita lihat contoh di zaman Nabi, ada seorang raja yang agung ya, yang menguasai Habasyah. Habasyah itu Ethiopia, Afrika. Agamanya Nasrani. Tapi mendengar Rasulullah, dia menyatakan masuk Islam, tapi menyembunyikan Islamnya. Karena di sekitarnya ini orang-orang Nasara semuanya. Tapi dia Muslim. Ya, mengakui kerasulan Nabi. Suatu hari dia mati. Meninggal dunia. Di tempat yang mayoritas Nasara di sana. Maka Jibril memberitahu ya kepada Nabi. Nabi kemudian mengumpulkan sahabatnya, wahai para sahabat, mata yaum rajulun saleh. Hari ini ada orang mati, ya bahkan raja orang ini. Dia ini hamba Allah yang saleh. Ayo mari kita sholat dia. Ya, ayo mari kita sholatkan dia. Nah di sini jelas, ya, padahal dia tidak di Madinah, dia itu di Habasyah, jauh, sudah beda negara. Di tengah Afrika sana, Ethiopia sana. Tapi Nabi menyolatkan, mendoakan kebaikan. Jadi di sini wal bara ini tidak kenal waktu, zaman maupun tempat. Dimanapun kita berpihak, kalau memang dia seorang muslim mukmin, dimanapun kita memusuhi, kalau dia memang memusuhi Allah dan musuhi umat Islam. وفي البعد الزماني النبي صلى الله عليه وسلم قال كما قلنا لكم في حديث يوم عاشوراء لما علم أنهم يصومون يوم عاشوراء لأن الله نجى فيه موسى وأغرق فرعون، ماذا قال؟ قال نحن أحق، وفي رواية نحن أولى، في رواية أنا أحق وأنا أولى بموسى منكم أو منهم. نحن أحق بموسى منهم، هم بني إسرائيل وهم يدعون أنهم من أتباع موسى، لكن نحن المسلمون نحن المسلمين أولى بموسى منهم. هذا يدل على أن أخوتنا نحن بموسى عليه السلام أقوى من أخوتهم منهم.
له وإن كانوا من ذريته ومن أتباع بني إسرائيل، لكن هذه هي الأخوة الحقيقية. والزمان يمتد، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه: وددت لو أنا رأينا إخواننا. من هم إخوانك يا رسول الله؟ لسنا إخوانك. قال: إخواني أناس يأتون بعدي يؤمنون بي ولم يروني، أولئك إخواني. فالأخوة الإسلامية والموالاة الإسلامية تمتد في الزمان والمكان. Ya, di sini al-wala wal bara ini terus berlangsung dari zaman ke zaman. Begitu juga ukhuwah Islamiyah, persaudaraan Islamiyah terus berlangsung, tidak dibatasi. Dari zaman ke zaman begitu. Ya. Jadi sebagaimana kisah tentang bagaimana Nabi ingin menyelisihi puasa Asyura-nya Yahudi. Tidak hanya 10 Muharram, tapi juga apa? Kalau bisa 9, mulai 9. Ya, kenapa Nabi mengatakan seperti itu? Karena ingin menyelisihi orang Yahudi. Dan juga Nabi tetap ingin berpuasa pada tanggal 10 Muharram. Karena tanggal 10 Muharram itu Allah menyelamatkan Nabi Musa. Ya, dari kejaran siapa? Firaun. Ya. Dan Rasul mengatakan nahnu aula, dalam riwayat yang lain nahnu ahaqqu bi Musa minhum. Kita ini lebih berhak untuk dekat dengan Musa. Kita ini lebih utama untuk mencintai Nabi Musa, membela Nabi Musa daripada orang Yahudi sendiri. Walaupun orang Yahudi adalah bagian dari Nabi Musa dari sisi nasab misalnya. Sama Bani Israel. Ya. Walaupun Nabi Musa juga bagian daripada mereka. Tapi persaudaraan Islam kita dengan Nabi Musa itu lebih utama. Karena iman tadi itu. Sedangkan mereka banyak menyelisih Nabi Musa sendiri. Kita sama dengan Nabi Musa alaihissalam. Makanya Nabi mengatakan begitu, kita lebih berhak, lebih utama untuk mencintai Nabi Musa daripada mereka, untuk mendukung Nabi Musa daripada mereka. Makanya Nabi mensunnahkan puasa Asyura. Puasa apa? Asyura. Bukan mengikuti orang Yahudi, bukan. Nabi Musa, kita lebih berhak daripada orang Yahudi sendiri. Karena Yahudi pembangkang dengan apa yang diberikan oleh Nabi Musa. Kecuali kalau mereka nurut, sama seperti kita. Paham ya? Nah, di sini menunjukkan bahwasanya al-wala wal bara tidak dibatasi waktu. Buktinya Nabi membela siapa? Nabi Musa. مسألة أخرى وهي أن النهي عن المودة وعن الموالاة المقصود يا إخواني هي النهي الديني وليس المحبة الفطرية الطبيعية كمحبة الإنسان لقرابته أو محبته لمن أكرمه وأحسن إليه. هذه المحبة لا مانع منها، فهي ليست المقصود بالولاء والبراء. فالله أخبرنا في القرآن أن النبي صلى الله عليه وسلم يحب عمه أبا طالب يحب عمه أبو طالب. فالنبي صلى الله عليه وسلم يحبه، قال الله إنك لا تهدي من أحببت، فأخبرنا أن النبي صلى الله عليه وسلم يحبه وإن كان مات على الكفر فهو مات على الكفر. فإذا هذه محبة فطرية، محبة طبيعية لا يتكلف الإنسان فيها كرها. فليس من الولاء والبراء أن يكره الإنسان من أحبه فطرة. المقصود أنه لا يحب أحدا لدينه، لا يحب أحدا لدينه. والنبي صلى الله عليه وسلم كان رجل اسمه أبا البختري. أبو البختري هذا كان من أهل مكة، كان هذا يكرم النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه ولا يؤذيهم، وهو من كبار قريش. وكان هو من نقض الصحيفة عندما حوصر النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه في حصار مكة. فلما جاء هو يقاتل المسلمين في غزوة بدر، ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح؟ قال: ومن لقي أبا البختري فلا يقتله. إذا لقيتم هذا الرجل فلا تقتلوه، حفاظا على الوفاء وعلى حسن العهد لهذا الرجل الذي أكرمه. هذا من الفطرة، فهذا ليس هو المقصود بالولاء والبراء. Yang dimaksud dengan al-wala wal bara itu masalah agama. Kita dilarang untuk wala kepada orang kafir,
mencintai orang kafir dalam hal agama di sini maksudnya. Ya, begitu juga mencintai dalam masalah agama. Tapi kalau masalah kerabat, ya tidak dimasukkan dalam iman, tidak apa-apa. Ada orang kerabatnya itu orang kafir misalnya, dikasih disenangi, dikasih hadiah, boleh nggak seperti itu? Boleh. Tapi tidak boleh dimasukkan dalam hati bahwa saya betul-betul cinta, tidak boleh seperti itu. Hanya cinta zahir saja, paham ya? Zahir saja, kita mencintai memang dia orang baik tapi kafir. Ya kita muamalah baik sama dia. Sebagaimana Nabi muamalah baik sama siapa? Abu Thalib. Sama Abu Thalib, karena dia baik sama dia, bahkan dia sedih. Ya, ketika dia berusaha untuk mendoakan Abu Thalib agar dikasih ampunan sama Allah, tapi Allah menolak. Tidak boleh, karena ini sudah masalah agama, mati dalam keadaan kafir. Paham ya? Jadi cinta Nabi itu karena kerabat saja itu boleh, karena kerabat. Ya, tapi tidak boleh berlebihan dimasukkan dalam hati, dalam masalah agama itu tidak boleh. Secara zahir saja. Karena dia baik, sebagaimana terjadi juga pada tokoh Quraisy namanya Abul Bukhtari. Tidak mengganggu Nabi, tidak mengganggu sahabat, tidak mengganggu umat Islam di Mekah. Bahkan dialah yang termasuk merobek kertas ya yang berisi pengumuman boikot terhadap Nabi dan keluarga Nabi. Diboikot 3 tahun kan. Itu kertasnya ditempelkan di dalam Ka'bah. Ya dia termasuk yang menyobek itu. Enggak rela keluarganya Nabi itu boikot sampai kelaparan, anak-anaknya kelaparan, enggak rela. Makanya ketika dia ikut perang Badar, Nabi bersama sahabat-sahabatnya, wahai para sahabat, wahai para pasukan, kalau kamu ketemu dengan Abul Bukhtari itu jangan bunuh. Dia itu baik. Dia menghargai perjanjian itu. Ya, di sini bukan maksudnya dimasukkan dalam hati, tidak. Orang baik dihargai. Urusannya dia nanti kalau mati kepada siapa? Allah. Dia di dunia ini baik. Tidak boleh langsung dibunuh begitu aja. Kecuali kalau dia memusuhi. Paham ya? Agar bisa dibedakan di sini. Mana orang kafir yang harus kita gauli ya dengan baik di dunia saja, bukan masalah agama, mana yang harus kita berlepas diri. Ini harus kita bedakan. Ya, sebagaimana Nabi juga membedakan. Ya, dibedakan jangan dibunuh. Kalau dia memang tidak menyakiti, kecuali kalau terpaksa dia membunuh dendam, bunuh. Toh akhirnya dia itu mati, sayang. Ya, tapi karena dia mau membunuh sahabat, ya dibunuh, namanya perang. Padahal Nabi sudah mengatakan jangan dibunuh. Ya, kalau dia memang baik, ternyata dia juga ingin banyak membunuh orang. Akhirnya dibunuh juga ujung-ujungnya dalam perang Badar itu. Ya. Wallahu amarna ya ikhwani fil Quran an nu'amil an-nas kulluha bil husna. كل الناس نعاملهم بالحسنى قال وقولوا للناس حسنا بل أمرنا بالمودة وبالبر لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم أن تعدلوا وأن تزيدوا فوق العدل إحسانا إن الله يحب المقسطين فهذا عموم خطاب الله للناس فليس من البراءة معاداة كل الناس معاداة كل الكفار لا وإنما هناك ضابط لمن تعاديهم المحارب الذي يحارب الله ورسوله وغير ذلك. وانظروا ماذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح في مسند أحمد أرسل عبد الله بن رواحة إلى يهود خيبر أرسله إلى يهود خيبر حتى يجمع يخرص ثمارهم أو كذا في مسألة المهم أنه ذهب إلى اليهود فقال لهم يا معشر يهود أنتم والله أبغض الناس إلي أنتم أبغض الناس إلي قتلتم الأنبياء وكذبتم على الله وذكر فيه ثم قال وليس يحملني بغضي إياكم أن أحيف عليكم وليس لأني أبغضكم سوف أظلمكم لا والله لا أظلمكم. فإذن هو يعلن لهم البراءة من دينهم ومن عقيدتهم ومن انحراف دينهم وقولهم على الله البهتان والزور ويتبرأ من هذا كله ومع هذا كله يقول والله لا أظلمكم. فبغضي إياكم لا يجعلني أظلمكم في أرزاقكم وأموالكم.
Jadi di sini kita tetap disuruh muamalah yang baik kepada siapapun, manusia, muslim maupun kafir. Kalau memang mereka baik, kita baiki. Kecuali kalau mereka berbuat zalim dan apa? Jahat. Ya, Allah juga pernah berfirman, wa qul linnasi husna. Ya, katakan kepada manusia perkataan yang baik. Kepada siapapun. Ya. Begitu juga dalam Sahih Muslim diceritakan bahwasanya Nabi pernah menetapkan seorang sahabat namanya Abdullah bin Rawahah, ya, sebagai pengawas, ya, di Khaybar, karena Khaybar itu kan ditaklukkan oleh umat Islam, perang besar Khaybar, ya, karena mereka menyerah, maka mereka disuruh oleh Nabi untuk mengatur pertanian, perkebunan, silakan bekerja. Tapi hasilnya 50% untuk siapa? Madinah. Kalian nggak dibunuh, silahkan mau masuk Yahudi terus nggak apa-apa, ibadah Yahudi nggak apa-apa. Ya, tapi hasil panennya itu apa? 50% untuk Madinah, 50% untuk kamu. Itu deal, ya kan? Seperti itu. Untuk pengawasan disuruh Abdullah bin Rawahah. Maka Abdullah mengawasi ketat mereka itu. Ya, pernah orang Yahudi ini mencoba untuk menyuap. Langsung tersinggung ini Abdullah bin Rawahah. Dia mengatakan, wahai orang Yahudi, wallahi kalian ini adalah makhluk, ya, manusia yang paling aku benci di muka bumi ini. Paling aku benci, ya, di muka bumi ini. Kalian terkenal dengan membunuh para nabi, berbuat mungkar dan sebagainya. Keturunan kalian begitu juga, kalian gak insaf-insaf. Paling aku benci. Tapi aku tidak menzalimi kalian. Aku tidak membunuh kalian. Kalian bekerja dengan baik, kita baiki. Sesuai dengan perjanjian yang ditetapkan oleh Rasulullah SAW. Silahkan kalian bekerja, mencari maisha kalian, terus berkebun. Silahkan, tidak saya bunuh. Tapi jangan macam-macam, jangan nyuap, jangan ini. Ya, inilah sikap daripada sahabat Nabi. Ya, jadi kita bisa paham di sini, tidak semua orang kafir harus dibunuh dan sebagainya, gitu ya. Ya, kalau mereka baik kita baiki. Ya, kalau mereka jahat, mereka zalim, baru kita menunjukkan sikap yang tegas kepada mereka. Inilah agama Islam. Hadirin sekalian. وحتى يتبين لنا الولاء والبراء الشرعي من غيره، هذه القصة أختم بها قصصنا اليوم. عبد الله بن أبي بن سلول رأس المنافقين والنفاق في المدينة. هذا قال كما قال الله في القرآن في سورة المنافقين، قال للنبي صلى الله عليه وسلم لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. كأنه يقول سوف إذا رجعنا المدينة سوف أكون أنا العزيز وأنت الذليل يا محمد صلى الله عليه وسلم، سأدخل أنا وأمنعك أنت من دخول المدينة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أين ابنه عبد الله؟ عبد الله ابن عبد الله بن أبي، عبد الله ابن عبد الله بن أبي، أين عبد الله؟ فقال عبد الله نعم يا رسول الله. قال أما سمعت ما قال أبوك؟ قال ما قال؟ قال لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منا الأذل. فقال الابن عبد الله وقد كان من خيرة الصحابة وإن كان أبوه رأس النفاق، قال صدق والله يا رسول الله، لئن دخلنا إلى المدينة رجعنا إلى المدينة تدخل أنت ويخرج هو، أنت الأعز وهو الأذل. هذا هو الولاء الشرعي، هذا هو الولاء الشرعي. لكنه قال كلمة بعدها تبين الولاء الفطري، قال يا رسول الله قد علمت المدينة أني أبر الناس بأبي، أني أبر الناس بأبي. فإذا لا تعارض بين المحبة الفطرية والبر الفطري، بر الابن لأبيه أو لأهله أو لقرابته أو لمن أحسن إليه، لكن يقدم عليها ويعلى عليها ما كان لله ورسوله. وهذه القصة هي مثال وميزان ليعرف الإنسان الفرق بين الولاء الشرعي والولاء الفطري. والله أعلم. Ya, jadi contoh juga yang terakhir ini insyaallah tentang Abdullah bin Ubay bin Salul. Dia ini tokoh ya utama munafik di Madinah. Ya, dia pernah mengatakan jika kita sampai ke Madinah, kita akan usir itu orang-orang yang mulia, ya, yang menghinakan orang-orang yang hina.
Seperti itu. Maka didengar oleh Rasulullah SAW. Maka dia memanggil anaknya juga namanya Abdullah. Juga namanya apa? Abdullah bin Ubay ibnu Salul. Nah, anaknya ini sahabat Muslim yang baik. Dipanggil dia, bagaimana pendapatmu? Ayahmu tadi ngomong kayak gini. Maksudnya kita yang diusir. Kita ini yang diusir. Ya, iya, ya Rasulullah. Justru kita yang mengusir mereka kalau sampai di Madinah. Kita yang mengusir mereka. Mereka yang akan hina, kita yang apa? Lebih apa? Tinggi. Seperti itu. Maksudnya kita justru yang mengusir, bukan seperti kata ayahku. Di sini dia terlihat bagaimana dia membela Nabi, membela umat Islam, dan menghina orang apa? Munafikin. Walaupun kepala munafikin itu apa? Ayahnya sendiri. Paham ya? Padahal orang Madinah itu tahu, dia mengatakan, ya Rasulullah, aku ini orang yang paling berbakti kepada kedua orang tuaku di antara yang ada ini. Walaupun ayahku ini munafik, ya aku ini bakti sama kedua orang tuaku, pada ayahku ini. Aku sangat baik sekali. Tapi dalam hal ini, dia lebih membela siapa? Allah dan Rasulnya. Dia tahu orang munafik ini hina. Justru yang berat diusir itu orang munafik. Bukan orang yang beriman yang diusir. Itu menurut dia. Padahal termasuk orang munafik ini adalah ayahnya sendiri. Berat untuk diusir, walaupun ayahku berat diusir. Ya, ini bisa bedakan mana wala dini dan mana wala fitri. Wala dini harus paling tinggi. Wala karena agama itu harus paling apa? Tinggi. Kalau wala fitri itu ada batas-batasannya. Ya, wala yang fitrah, cinta yang fitrah. Paham ya? Cinta keluarga itu kan fitrah. Adik, kakak, ayah, ibu kan fitrah ya. Ya, itu wajar cinta itu. Bukan berarti ini agama, tidak. Itu wajar fitrah ini. Kalau mereka kafir, kita tetap cintai, tapi ada batas-batasannya. Tidak boleh sampai kita nurut mereka dalam kufur misalnya, tidak boleh. Tetap ada batas-batasannya. Itu yang harus kita bedakan. Tapi kalau wala dini, agama nggak bisa sudah. Ya, nggak bisa dirubah-rubah lagi sudah. Ya harus memang yang didahulukan Allah dan apa? Rasulnya. Kalau kita bicara agama. Seperti itu. ختاما يا إخواني، الولاء والبراء عبادة انقسم الناس فيها إلى طرفين ووسط. انقسم الناس فيها إلى طرفين ووسط. طرف غلوا فيها فهم عادوا الكفار وحاربوا الكفار وأيضا أدخلوا المسلمين وحاربوهم. وهؤلاء قد بالغوا وغلوا في هذه العبادة وهم طرف. وطرف قد فرط وانحل من هذه العبادة، بل إنه يقول ليس هناك عبادة اسمها الولاء والبراء ونحن لسنا بحاجة إليها، وإن ربنا نحن كلنا واحد، ويعني الأديان واحدة والناس كلهم سواء، فليس هناك داعي للولاء والبراء. وكلا طرفي قصد الأمور ذميم، هذا ذميم وهذا ذميم، والوسط ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يميتنا ونحن على سنته ومن أتباع ملته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما نقول ونسمع. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Jadi sebagai penutup di sini katanya Syekh Sa'id Rahmah, ada berapa sikap? Ada 3 sikap tentang wala wal bara. Yang pertama, terlalu berlebihan. Sampai kejamnya luar biasa. Pokoknya orang kafir dihabisi. Enggak peduli orang kafir itu muamalahnya baik maupun enggak baik. Orang kafir harus tembak mati, dibunuh pokoknya. Ini tidak boleh seperti itu. Ya, ada hal-hal yang harus dipatuhi. Ya, syarat-syarat dan norma-normanya. Ya, Nabi begitu juga, enggak harus. Nabi mengatakan ketika melakukan Fathu Mekah, kamu sudah bebas, pergi kamu terserah. Padahal mereka masih musyrikin, enggak dibunuhi, tawanan. Ya. Biasanya dia membunuh tawanan, tapi Nabi tidak. Ada juga yang terlalu meremehkan. Mau orang kafir tidak apa-apa, mereka semuanya baik, ujung-ujungnya mereka masuk surga semuanya. Ya. Ada nggak seperti itu? Ya, semuanya agama itu baik, nggak boleh menzalimi, nggak boleh menjustis,
bahwa Anda yang paling benar, semuanya baik semuanya. Jangan ada keributan, jangan ada apa? Radikalisme seperti itu. Ini tidak boleh ini. Terlalu meremehkan. Ya. Yang paling baik fil wasat, tengah-tengah. Ada harus yang kita harus barok, betul-betul barok, ya, berlepas dari mereka. Ada juga kita mencintai, ya, kita mendukung hal-hal yang baik memang. Ini pertengahan. Ya, dilihat kejahatannya, dilihat kezalimannya sampai di mana. Barangkali dia tidak ikut serta dalam berbuat jahat, berbuat zalim. Nah, inilah yang harus kita bedakan. Ini yang paling terbaik, sikap wasat, tengah-tengah. Ya, tidak berlebihan, tidak meremehkan. Ya, mudah-mudahan ini pelajaran yang baik, ya, dan mudah-mudahan bisa dipahami dengan baik dan bermanfaat. Itu pesannya Syekh Said. Jazakumullah khair. Cukup ya sampai di sini ya. Ya, makasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.